Suluk solanasang di pakaborok lan Puang Yesus Kristus. Tendepai man ki isi tambulan te kasih pulungan umpamatan na pena. Ulendu i channel YouTube YKB Bahasa Toraya. Latarangi selatanan nungu tukadan na puang lamai surak madatunna. Apa dolo di mai tamani umbungkai umbasa seunan nungu tukadan na puang. Mai komita palaku pak tunduan na pena masalok sama sabayang. O puang ambek to tumampaki lan suruga. Rampokan mati kalemi lan te atu ya teh. Mak kure sumanga mak pole paraya. Belan na lempan mama semi. Tontong payan lan katuangki. Mote-mote laurangikan silau nanungkan kadang milam mai surak madatunni. Unandokan kuasa pena masalok ni. Anabungka itu tanga aki. Kitandai patu borong na inde kadang mita makatuangki. Dipakai umpanunduk katuangki la kola lampak korean me. Na pomalak bi sangan me. Tumintu nalalan katuangki. Maka kadang mau komila ko kami o puang. Takak sadiakan lampereng itu kadang me. Lansangan na Yesus Kristus juru salama aki. Masa bayang laku kalemi. Amin. Tuluk solanasang tu di kamasilan Puang Yesus Kristus. Ya tu pak nanungan talante atu ya teh. Dia lalam mai surak renungan wasiat. Tula dinandung lan sanga buku kada tunakua. Mendadi bagian lan panuan napuang. Mendadi bagian lan panuan napuang. Ya te pak nandungan niya teh. Ladinandung situru pak apulian pasal asang 25. Ang kamisa saya lako 5. Pak apulian pasal asang 25. Ang kamisa saya lako 5. Apa ya tula mendadi penggarontosan pak nanungan ta. Ya motu dia lalamai angkam apempisanna. Ya motu nakua. O puang. Mindara ma'din mentiruran lan tendami. Temindara ma'din torro daw buntu maindami. O puang. Mindara ma'din mentiruran lan tendami. Temindara ma'din torro daw buntu maindami. Tuluk solanasang abdi kamasailan Puang Yesus Kristus. Yang tatiroy. Tak namintu bang atau ma'din mentama banuan nadatu. Patuyan na kita. Tak namintu bang atau ma'din mentama banuan na presiden. Pak tuyara kana dikua mentama istana negara. Apa pol epikela mentama ila sitammo datu bak tu la sitammo presiden. Tentu tak namintu bang tahu. Ma'din sitammo presiden bak tu dikua datu. Apa yan na den tahu den dalena. Na mentama banuan na datu si tamu datu ba atu si tamu presiden. Pasti inang napomasan nang liu tu yan na to. Napo paranno. Na iya tu kaparanuan na napapayan lan maarupa-rupa haagan. Den tu tau natongan ni maapoto-poto. Naabadikan itu yan na to. Belan na napomasan nang. Tuluk solanasang lante Mazmur pasal asang 25. Tumpokadai kumua apa ratu ma'din di polalan ma'din mentama banuan na puang. Ya latorro daw buntu maindanna. Ya tu tau ya to mai. Ya moto umpogau kamalamburan. Ya tang umpogau kakadakian. Ya tu tau susi to.
Ia mo patok la torro dio inan malakbi na puang. Mendadi bagian lan banuan na puang. Ia mo kameluan tu umpabu tu rongkok siapa sake. Ondong pinarinding pala puang. Ulendi pa apudian na tetoma apudi. Dipakilala ki kumua. Penggauran umbara susi tu paralu di pogau. Antama din mendadi bagian lan banuan na puang. Malesolan pak basanta. Ia mo tu tololang si tuang pena masallo. Yang pogau kamalamburan. Ya umpokada tongan na. Ya totang mak palele beko. Ya tong kagi tang na poreng na puang. Ya rupa-rupa patotu senga-senga ana di pokada lantai pak basanta. Ya mo tuto susi to. Susi patu la torolan banuan na puang. Ya mo to suluk solanasang. May mo komita pogau ususin na temay. Takanan daimelo ti penggauranta. Annada anaden sayuanta. Pasi patok tongan tontong umperasa itu kameluan lan banuan na puang tontong selakona. Alamak lako kita solanasang pada moto tu kadan na puang. Amin. Baik kita mas sambayang. Pura sumanga puang. Inde kadan memang kakirangi. Napakilalakan ni ia na ada ikan solanasang. Umbara laki kuah. Ima adin torolan banuan mi opuang. Tontong selakona. Ia mo tu umpogau kameluan. Dituruk dalam pak porayan mi. Mengandokan lako kalian mi puang. Pamatoto akan siapa bata akan. Ada ikan ditontong lolang si turuk lalan pak porayam ni. Anak kami temai. Tontongkan ni mendadi bagian lan kada tuan ni. Umperasa itu katuan tontong saya lakona. Tumang kamu mimpak kamasian lako kami. Ulen bi Yesus Kristus puang pelak bakti. Sakekan opuang unolai tekatuan si taruna. Ang kitontong unolai si turuk lalam pak purayam ni. Na pomala abi sangam ni. Teng mintu na tengkana katuangki. Tarima mokan opuang mi sundun ni kan terampo mas sambayang lako kalemi. Umpotete se umporanu anak kaboro om Yesus Kristus puang juru salama aki. Amin. Suluk solana sangat dikamasilan pung Yesus Kristus pada mau malambek na pa anandungan ta lantai atudo temo. May komi ta dukung kita channel lihat like, subscribe, mi pataru ilako padanta, la komentu sang suluranta, ta pada unalakatan, tontong umpatale ambun, kareba kaparanuan na puang umpasakit isolanasang. Selamat.